Rintang hati nan risau, denai coba pai merantau. Kini tiba denai di parantauan, kabaan dia jarang denai dangakan. Angin baakah banyak, tara selama dalam lalu denai ta cinta. Biasonyo adia kakawaan galang, kironyo kababuruanan bakanda. Sio-sio denai latihan dirantang, jonan lain adia babindi. Pada buah jantung di dada kau, menangah kabar dan taimo, sampai hati adia dan cinta bagi jua denai dalam dia. Sananglang adi di palaminan, jagolah kasih jora so sayang. Sananglang adi jonan lain, jagolah diri denai rilakan. Batin datara selama dalam lalu denai ta cinta. Biasonyo adia kakawaan galang, kironyo kababuruanan bakanda. Sio-sio denai latihan dirantang, jonan lain adia babindi. Pada buah jantung di dada
subhanallah badan buruk badan buruk bacandu tungke ko sadang laca itu bana punonyo badan tak tinggal ko tiba di datang malang pinang tumbuh di rimbo pupu indah bakas tidak bakas tidak jika buah dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah maura badan indah takana jika babua dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah maura badan indah takana bacaan pandang urang jika baralu badan bajakku jika indah babau pinang tumbuh di rimbo pupu indah bakas tidak bakas tidak coba buah dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah maura badan indah takana jika babua dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah maura badan indah takana bacaan pandang urang jika para
mereka tahu. Namun nyoluko masih taraso semenjak hadir tinggalkan denai. Tiap harilah dan lalui taraso langan si badan diri. Satio tangan den ayun, satio kaki den langkah, dak jale aranan jo tujuan. Rai dene cukup melupakan, namun nyawa dia tarui membayang di palupuk mata. Kenangan tak bantah lah dipasukan jua hatiku. Maafui kisah kita nan namun nyo cinta indah kunjuang hilang jua.
makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu pinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak dehi dui den bansai di parantauan dan cuba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang riti dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna.
tujuan sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derintangan, rang tua udah malarai cinta kita. Lah lapu denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk angkok nyato mimpi jorasian, tak sisia rintang palarai cinta kita. Udahlah, tahu kita satu tujuan sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derintangan, rang tua udah malarai cinta kita. Dan
yang